j'ai débuté ma carrière de spectateur de cinéma, c'était quoi déjà le jazz pour moi? Évidemment, les Aristochats. Thomas O'Malley, Scat Cat et ses amis en plein bœuf, ça marque. En grandissant, j'ai découvert Jerry Lewis et surtout ses talents de chef d'orchestre. Et puis, en vieillissant encore, le jazz, le cinéma, ça a été ça. Le Cercle Rouge, Melville et ces scènes de boîtes fantasmatiques avec orchestre et danseuses à demeure. Un jour, j'ai vu à bout de souffle, et là, tout a changé. Godard, Belmondo, Gene Seberg et Martial Solal, ça y est, c'était ça maintenant le jazz au cinéma. Ça s'appelait la modernité, et c'était avant tout un rythme, une saccade même. Après ça, il n'y avait plus qu'à dérouler la plotte. La naudété d'Antonioni et la mélancolie existentielle de Giorgio Gaslini. Polanski, le couteau dans l'eau et la Pologne éclatante d'inquiétude vitale comme la musique de Christophe Komeda. Le même Komeda retrouvé en Belgique en compagnie de Jean-Pierre Léaud et de quelques sidemen de luxe comme Gato Barbieri ou Don Cherry, le tout orchestré par Jerzy Skolimowski, fan de voitures et de jazz. Et puis les Américains, Stan Getz et Warren Beatty improvisant sous la houlette d'Arthur Penn dans le bizarroïde Mickey One. Et bien sûr Shadows, Cassavetes et Mingus en guest star. Mingus toujours dans l'incroyable et trop méconnu Echoes of Silence de Peter Emmanuel Goldman avec ses femmes fantomatiques en plein Manhattan. J'allais oublier Shirley Clarke plongeant dans Harlem pour le merveilleux The Cool World. J'aurais pu m'arrêter là, mais il y a un moment où mon insatiable appétit est devenu une véritable obsession. Et là j'ai cherché à retrouver mes héros, et mine de rien, il y en avait un paquet. Count Basie et son grand orchestre, apparaissant comme dans un rêve, noir et blanc, dans Cendrillon au grand pied de Frank Tashlin. Louis Armstrong lancé par un speaker de luxe, Bing Crosby dans High Society. Et puis bien sûr, last but not least, les deux géants, Duke Ellington conversant au piano avec James Stewart dans Autopsie d'un meurtre. Je me suis pris au jeu et j'ai continué à descendre le long fleuve de l'histoire du jazz au cinéma. Et j'ai croisé les trois grands boppers, Charlie Parker, Dizzy Gillespie, Thelonious Monk, dans un seul et même film, Chico et Rita. Et puis encore un super trio de saxophonistes, Jerry Mulligan chez Robert Wise, Jackie McLean chez Shirley Clarke, Dexter Gordon chez Bertrand Tavernier. Et même le guitariste Emmett Ray. Mais non, je déconne, celui-là c'est Woody Allen qui l'a inventé. Après je me suis attaqué aux chanteurs et aux chanteuses, et là c'était géant. Nat King Cole au pays de Fritz Lang. Harry Belafonte dans Le coup de l'escalier. Et même mieux encore si possible. Ella Fitzgerald dans Pete Kelly's Blues de Jack Webb. Et dans le même film, ma préférée, Peggy Lee, l'immortel interprète de Fever et de la chanson de Johnny Guitar. That's why my baby is so confectionery funny.
J'ai même croisé Glenn Daly, une parfaite inconnue, dans les studios Capitol filmés par Melville. He smiled in a funny way, and he'll be big and strong, the man I love. Et la sublime Ida Lupino dans un film de Raoul Walsh des années 40 chantant The Man I Love. I'll do my best to make him stay. Je pensais en avoir terminé avec mes marottes quand j'ai repensé au visage de Charlotte Rampling au son de la voix d'Armstrong dans Stardust Memories. Et je me suis dit qu'avec le temps, le jazz, le cinéma, c'était ça pour moi. Un visage de femme, une voix. Willow, weep for me. Jeanne Moreau et Billie Holiday dans Eva. Weep for me. Ou le même visage, avec une trompette nocturne, mais là, il n'y avait plus rien à dire. Bon, cette fois, je croyais avoir vraiment fait le tour de la question, et là, ultime rencontre. Venus in Furs, film drogué et dionysiaque, réalisé bien sûr par l'improbable Jess Franco en 1969, année érotique et jazzistique. Décidément, le jazz allait se nicher partout, mais après tout, que demander de plus? Une trompette, des visages de femmes, le cinéma, Jess Franco, le jazz, la vie quoi.